Aleluya, escuchemos a nuestro hermano Celso. Aleluya, digámosle en el nombre de Jesús: Pastor Celso, predíquenos palabra de Dios, porque tenemos sed y hambre de justicia. Amén. La carta paulina a los Efesios, el capítulo 4. Vamos a tomar la Santa Biblia en esta mañana. Quiero reiterar mis saludos a todos los convencionistas en el nombre del Señor Jesús, al misionero y pastor Manuel Muñoz de España, que es una bendición y un honor contar con su presencia en esta hermosa convención de Italia. È una benedizione poter contare con la sua presenza in questa convenzione qui in Italia. Saber que la obra del Señor continúa avanzando allá en España, Sapere che l'opera del Signore continua avanzando in Spagna, al igual que aquí en Italia, lo stesso che qui in Italia. es una satisfacción y un gozo muy grande. È una soddisfazione, una gioia grande. Gloria al Señor Jesús. Bueno, estamos allí en la cita, capítulo 4 de Efesios, Efesini capitolo 4, versículo 1 al 6, vamos a tomar la lectura. leggiamo dai versetti 1 al 6. El tema que nos ocupa es un solo espíritu. Il tema di stamattina è un solo spirito. Yo pues preso en el Señor, os ruego que andéis como es digno de la vocación con que fuisteis llamados. Io dunque, il prigioniero per il Signore, vi esorto a camminare nel modo degno della vocazione a cui siete stati chiamati, Con toda humildad y mansedumbre, soportando con paciencia los unos a los otros en amor, con ogni umiltà e mansuetudine, con pazienza sopportandovi gli uni agli altri nell'amore, un cuerpo, solícitos en guardar la unidad del Espíritu en el vínculo de la paz. studiandovi di conservare l'unità dello spirito nel vincolo della pace. Un cuerpo y un espíritu, como fuisteis también llamados, en una misma esperanza de vuestra vocación. Vi è un unico corpo e un unico spirito, come pure siete stati chiamati nell'unica speranza della vostra vocazione. Un Señor, una fe, un bautismo. Vi è un unico Signore, un'unica fede, un unico battesimo. Un Dios y Padre de todos, el cual es sobre todos, y por todos, y en todos. Un unico Dio e Padre di tutti, che è al di sopra di tutti, fra tutti e in voi tutti. Gloria al Señor. Gloria a Dio. Voy a invitar hasta aquí al misionero Muñoz que Invito qui venga il missionario para que nos dirija al trono de la gracia. perché preghi. Amén. Oremos, hermanos. Alcen sus manos. Dígale, Señor, queremos oír tu palabra, recibirla, practicarla. Soberano Señor. En tu nombre glorioso, Jesús, gracias por tu palabra leída, Jesús. Y ahora queremos oír tu voz a través de tu siervo, Señor. Háblanos, mi Dios. Háblanos en este día, Señor, a todos. Oh, mi Cristo, y llénanos de tu poder maravilloso. Esa palabra queda impregnada en cada vida, en cada corazón. Usa a tu siervo, mi Señor, en el nombre de Jesús. Palabra de vida fluye a través de sus labios. Esa palabra, Señor, haya cabida en todos los corazones aquí presentes y los que están viendo por el internet. Llega a ellos por tu palabra de poder y de autoridad, Jesús. Usa a tu siervo como solo tú lo sabes hacer, Jesucristo. Gracias te damos, Señor. Gracias te damos, Señor. Porque tú sigues hablando al hombre. Oh, Señor, gracias, mi Cristo Jesús. Aleluya. Te alabo, te alabo, te doy las gracias
por la nueva vida en ti, porque has perdonado mis pecados, por la vida que me das, te alabo, te alabo, te alabo, te alabo, te doy las gracias por la nueva vida en ti, porque has perdonado mis pecados, por la vida que me das, te alabo, te alabo. Otra vez, te alabo, te alabo, te doy las gracias por la nueva vida en ti, porque has perdonado mis pecados, por la vida que me das, te alabo, te alabo. Te doy las gracias por la nueva vida en ti, porque has perdonado mis pecados, por la vida que me das, te alabo. Te adoramos, Jesús, en esta mañana y tarde, por la vida que nos das, por la nueva vida, Señor, en ti, porque has perdonado nuestros pecados y nos has dado una nueva vida. Amén, amén. Gloria a Dios. Tengan la bondad de estar cómodos, por Potete favor. stare comodi. Gloria al Señor Jesús. Bueno, gracias al Señor Grazie al Signore por la bendición también del traductor, que el Señor nos da la bendición de alguna manera poder llegar al corazón con el mensaje que Dios quiere llegar a nuestra vida, ¿verdad? per poter avere questo messaggio così in 2 lingue e arrivare ad ogni cuore. La comunicación que es por el lenguaje La comunicazione che c'è attraverso la lingua es lo fundamental è fondamentale en el ser humano para comunicar el mensaje. nell'essere umano per trasmettere un messaggio. Gloria al Señor. Bueno, nos ocupa el tema un solo espíritu. Dunque il tema è un solo spirito. Felicitar pues a Concilio Mi congratulo col concilio por meditar, reflexionar en este tema de la convención, Per riflettere in questo tema del convegno que es muy fundamental è un tema fondamentale en la vida de la iglesia porque el espíritu es el que da vida. nella vita della Chiesa, perché è lo spirito che dà vita. Bendito sea el Señor. Bueno, entonces hemos hablado del espíritu Dunque abbiamo parlato dello spirito en los profetas, nei profeti, hemos hablado del Espíritu Santo abbiamo parlato dello Spirito Santo dado a toda carne en el Nuevo Testamento sparso su ogni carne nel Nuovo Testamento, y hoy la necesidad de hablar e oggi il bisogno di parlare de la función de este solo Espíritu, Della- que es el Espíritu del Señor. della funzione di questo unico spirito che è lo spirito del Signore. El párrafo que hemos mirado Il paragrafo appena letto es el que nos habla de un espíritu, ci parla di un unico spirito, pero el apóstol San Pablo está hablando ma l'Apostolo Paolo sta parlando en el contexto de la iglesia ya establecida, nel contesto della Chiesa già formata, stabilita, estructurada,
strutturata, como el Señor lo había hecho a través de los dones de su Espíritu. come il Signore l'aveva fatto attraverso i doni del suo Spirito. Aleluya. Entonces, es ahí donde el apóstol aparece hablando un espíritu. Dunque è qui dove l'Apostolo ci parla di uno Spirito. Y es importante entonces partir desde ese contexto E dunque è importante partire da questo contesto para poder saber la función de este solo espíritu. per poter comprendere e conoscere la funzione di questo unico Spirito. A su nombre la gloria. Porque de acuerdo al versículo 3, In accordo al versetto 3, San Pablo dice a la iglesia, solícitos en guardar la unidad del espíritu en el vínculo de la paz. l'Apostolo Paolo dice alla Chiesa, studiandovi di conservare l'unità dello Spirito nel vincolo della pace, Porque la iglesia perché la Chiesa corre ese riesgo ha questo rischio en el mundo nel mondo donde hay tantos espíritus dove ci sono così tanti spiriti que tratan de manifestar o expresar de alguna manera su influencia che cercano di influenzare ed esprimere così loro stessi en el mundo religioso. nel mondo religioso. Y de ahí entonces que la iglesia, el riesgo es volverse una iglesia de un sistema religioso solamente. E dunque il rischio per la Chiesa universale è di tornare ad essere un sistema religioso semplicemente. Y eso es lo que San Pablo está preocupado allí en esta carta que nos llama la atención a todos. E di questo l'Apostolo Paolo si preoccupa, chiamando a tutti noi l'attenzione. Para demostrar la obra del Espíritu Santo, Per dimostrare l'opera dello Spirito Santo, cómo nos ha incorporado come ci ha involucrato a la iglesia del Señor. a noi la Chiesa del Signore. Si tomamos la escritura ya en 1 de Corintios 12, Se andiamo a leggere in Prima di Corinzi al capitolo 12, el versículo 13, versetto 13, por favor vamos a manejar la Biblia, que leer la palabra de Dios, eso es vida. è buono, è vita poter leggere la parola di Dio. Quindi apriamo la Bibbia. 1 de Corintios 12, versículo 13. Prima di Corinzi 12, 13, Porque por un solo espíritu fuimos todos bautizados en un cuerpo. ora noi tutti siamo stati battezzati in un stesso spirito nel medesimo corpo. Y dice, sean judíos o griegos, sean esclavos o libres, y a todos se nos dio a beber de un mismo espíritu. Sia giudei che greci, sia schiavi che liberi, siamo stati tutti abbeverati in un medesimo spirito. Gloria al Señor. O sea que Cioè, hablar de la función parlare della funzione del espíritu, de este solo espíritu, di questo unico spirito, entonces es hablar de aquella iglesia que fue e dunque parlare redimida, di quella Chiesa che fu redenta, salva salvata por el poder del nombre de Jesucristo dal potere del nome di Gesù y la preciosa obra del Espíritu Santo. e la preziosa opera dello Spirito Santo. Bendito sea el Señor. Eterno, benedetto. Y entonces Dunque, quisiera que miremos, vorrei guardare, ya ubicándonos con este versículo 13, avendo letto il versetto 13, dice que por un solo espíritu fuimos bautizados dove dice che per un stesso spirito siamo stati en un battezzati. cuerpo, es decir, en una iglesia. In un corpo, cioè in una chiesa. Cuando la Biblia se refiere al cuerpo de Cristo, Cuando- se refiere a la iglesia. Quando la Bibbia parla del corpo di Cristo, parla della chiesa. Entonces, Dunque, fue obra del Espíritu Santo llevarnos al bautismo y insertarnos en el cuerpo de Cristo. è stata opera dello Spirito Santo portarci al battesimo ed inserirci nel corpo di Cristo. Bendito el Señor. Por eso el apóstol dice un cuerpo, Per questo l'Apostolo dice un o sea, corpo, una iglesia. cioè una chiesa.
En el mundo habrán un sinnúmero de iglesias, Nel mondo ci sarà un numero incredibile di chiese, pero la iglesia del Señor però la Chiesa del Signore es una sola. è solo una, Es la única iglesia è l'unica Chiesa que se la distingue por la doctrina. e si distingue per la dottrina. Amén. Amen. La doctrina que el Espíritu Santo reveló La dottrina che lo Spirito Santo rivelò a sus santos apóstoles ai suoi santi apostoli y a todos los que hemos creído por la palabra apostólica, e tutti noi che abbiamo creduto per la parola apostolica, de acuerdo a San Juan 17:20, come dice Giovanni 17:20, donde Jesús hizo la oración dove Gesù ha fatto la preghiera por la iglesia. Y per la Chiesa, ahí dijo, no solo te ruego por estos 12, dove disse: sino por los que han de creer en mí, non solo prego per questi 12, ma anche per por coloro, la palabra que que creen. ellos predicarán. per coloro che crederanno per la parola che questi predicheranno. Gloria al Señor. Amen. Entonces, ¿por qué digo que la iglesia se la distingue por la doctrina? Perché dico perché la Chiesa si distingue per la dottrina? Porque la Biblia dice, a través del apóstol San Pablo mismo a los Corintios, Perché la Bibbia dice sempre per l'Apostolo Paolo ai Corinzi, allá en el capítulo 12 capitolo 12 de Primera de Corintios, di Prima di Corinzi, el versículo 3. al versetto 3, Primera de Corintios 12:3. Prima di Corinzi 12:3. Por tanto os hago saber que nadie que hable por el Espíritu de Dios Perciò vi- llama anatema a Jesús. Vi faccio sapere che nessuno parlando per lo Spirito di Dio dice che Gesù è anatema, Y nadie puede llamar a Jesús Señor sino por el Espíritu Santo. e altresì nessuno può dire che Gesù è il Signore se non per lo Spirito Santo. Amén. O sea que el Espíritu, la obra del Espíritu Santo fue llevarnos a conocer quién es Jesús. Cioè l'opera dello Spirito Santo ci portò a conoscere chi è Gesù. Entonces concordamos con San Mateo el Evangelio 16, Dunque concordiamo col Vangelo di secondo Matteo 16, capítulo 16 de San Mateo, San Matteo 16, versículo 17. al versetto 17. ¿Lo encontraron todos? Abbiamo trovato? Entonces le respondió Jesús, bienaventurado eres Simón, hijo de Jonás, porque no te lo reveló carne ni sangre, sino mi Padre que está en los cielos. Allora Gesù rispondendo gli disse: tu sei beato Simone figlio di Giona, perché né la carne né il sangue ti hanno rivelato questo, ma il mio Padre che è nei cieli. Cuando el Señor Jesús se refiere al Padre, se refiere al Espíritu, Quando il Signore Gesù si riferisce al Padre si riferisce allo Spirito, porque Dios es Espíritu perché Dio è Spirito, y es autoridad absoluta y suprema. è autorità assoluta e suprema, A su nombre la gloria. al suo nome la gloria. Entonces, Dunque, el Espíritu Santo lo Spirito Santo es el que nos llevó para revelarnos esta doctrina, è quello che ci ha rivelato questa dottrina, la cual es la que ha constituido y ha fundamentado su iglesia. la quale è ciò che ha fondamentato, costituito la sua Chiesa. Y entonces Dunque, es necesario Es neces- nosotros distinguir que la doctrina se refiere a la fe en la divinidad o deidad que se profesa, que se conoce. la dottrina si riferisce alla fede, alla deità di ciò che si professa, di ciò che si conosce. Una cosa son los dogmas de la doctrina Una cosa sono i dogmi della y dottrina otra cosa es la doctrina. e un'altra cosa è la dottrina in sé. O sea, la doctrina de esta Cioè, la iglesia dottrina di questa Chiesa es la que
es confesada por el Espíritu Santo è confessata allo Spirito Santo, que Jesús es el verdadero Dios che Gesù è il vero Dio, y la vida è eterna, la vita eterna, y que no solamente es el verdadero Dios, e non solo il vero Dio, sino el único Dios. ma anche l'unico Dio. Dios manifestado en carne, Dio manifestato in carne, semejante a los hombres, somigliante a uomini, y Él sigue siendo Dios e lui continuando ad essere Dio por los siglos de los siglos. per i secoli dei secoli. Amén. Entonces, el Espíritu Santo, Dunque lo Spirito Santo, a eso es lo que se refiere el apóstol San Pablo a questo si riferisce l'Apostolo Paolo para hablarnos de la iglesia, per parlarci della Chiesa, que tenemos un solo Señor. che abbiamo un unico Signore. Cuando dice Señor, Quando dice Signore se refiere a una cabeza de autoridad, si riferisce a una testa, un capo d'autorità, a una sola potestad. ad una unica potestà. Y es que esa autoridad suprema se llama Jesús. E questa autorità suprema si chiama Gesù. Dice que Él, habiéndose levantado de entre los muertos, Lui, essendo rialzatosi dai morti, subió a las alturas salì alle alture y se sentó a la diestra e si sedette alla destra de la majestad de Dios. della maestà di Dio. Entonces, cuando Él se sentó, Dunque, essendosi seduto, significa que se sentó en el sillón de la autoridad total. significa che è seduto sul trono dell'autorità Porque Él totale. dijo, cuando Él resucitó, Él dijo, toda potestad me es dada Perché quando risuscitò disse ogni potestà en mi è el stata data cielo, en la tierra nel cielo e sulla terra y debajo de la tierra. e sotto la terra, Y que todas las cosas las sometió bajo sus pies. e che ogni cosa è sottomessa ai suoi piedi, Principados, potestades, principati, potestà, dominios, domini, potencias, potenze, todo lo ubicó debajo sus pies tutto ubicato sotto i suoi piedi y lo dio por cabeza e lo ha a avuto esta iglesia. come capo di questa chiesa. Aleluya. Gloria a Dio. Dele un aplauso a Él si siente adorarlo. Aleluya. A su nombre la gloria. Y cuando Él dice E quando ci dice un cuerpo, un corpo, se refiere, Sí. entonces reitero, a la iglesia. si riferisce, lo ripetiamo, alla chiesa. Pero la iglesia que tiene aquellas formas Però la chiesa che ha quelle forme de dogmas o doctrinas Di que dogmi. desprenden o dottrine che si allontanano, como tesis teológicas come tesi teologiche hanno, que se desprenden de la doctrina. che si dividono, si allontanano dalla dottrina. Fíjese, hablamos del bautismo. Se parliamo del battesimo, ¿El bautismo en qué nombre está il battesimo in che ordenado? nome? In che nome sta ordinato? ¿Ah? Fíjese, No. en el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. A su nombre la gloria. Gloria a Dio. Fíjese lo que dice por allá el libro de Romanos, Questo dice Romani, capítulo 6. capitolo 6. Gloria a Dios. Romanos 6, versículo 17. Romani 6, 17. Ahí va usted a subrayar la palabra fórmula de doctrina. Tu puoi sottolineare la parola modello di dottrina. Dice, pero gracias a Dios que aunque erais esclavos del pecado, Ora sia ringraziato Dio perché eravate schiavi del peccato, habéis obedecido de corazón aquella forma de doctrina a la cual fuisteis entregados. ma avete ubbidito di cuore a quel modello di dottrina che vi è stato trasmesso. ¿Cuál forma de doctrina? Quale modello di dottrina? La doctrina que confiesa a Jesús, único Dios y Señor de señores. La dottrina che confessa Gesù come unico Dio e Signore dei signori.
Fíjese. Entonces, donde se dice del bautismo en el nombre de Jesús. Dunque, dove parla del battesimo? Nel nome di Gesù. Por eso la obra del Espíritu Santo Per questo l'opera dello Spirito Santo es llevar al hombre è portare l'uomo al cuerpo de Cristo, al corpo di Cristo, a la iglesia, alla Chiesa, a donde se va a bautizar en el nombre de Jesús, dove si battezza nel nome di Gesù, a donde va a recibir el poder del Espíritu Santo, dove può ricevere la potenza dello Spirito Santo, con la señal evidente de hablar en nuevas lenguas, con l'evidente segnale di parlare nuove lingue. según el Espíritu le da que hablase. Secondo lo Spirito dia di parlare. Bendito el Señor. Amen. Y entonces E dunque, es la obra del Espíritu l'opera dello Spirito, la que hace todas estas maravillas E- del Señor. quella che fa queste meraviglie del Signore. Amén. Amen. Amén. Amen. ¿Qué más dice? Una fe. Cosa dice anche? Una fede. Una fe. Parla di un'unica fede. ¿Cuál fe? Quale fede? Miremos lo que dice Romanos 3:26. Se leggiamo Romani 3:26, ¿Estamos allí? ci siamo? Dice, con la mira de manifestar en este tiempo su justicia, Durante il tempo della pazienza di Dio per manifestare la sua giustizia, a fin de que Él sea el justo y el que justifica al que es de la fe de nel tempo presente, Jesús. affinché egli sia giusto e giustificatore di colui che ha fede in Gesù. Oiga, es que esta fe no brotó de la tierra. Perché questa fede non è che sgorgò dalla terra, Esta fe vino del cielo, questa fede venne dal cielo, porque se llama la fe de Jesús. perché si chiama fede in Gesù. ¿Por qué se llama la fe de Jesús? Perché si chiama la fede di Gesù? Porque es la fe única que confiesa a Jesús como el único Dios todopoderoso. È l'unica fede che confessa Gesù come l'unico Dio onnipotente. Eso es lo que dice Romanos 10, Lo dice Romani 10, el versículo 8 y 9. versetti 8 e 9 di Romani 10. ¿Lo encontramos? L'abbiamo trovato? Mas, ¿qué dice? Ma che dice essa? Cerca de ti está la palabra, en tu boca y en tu corazón. La parola è presso di te per la tua bocca e il tuo cuore. Esta es la palabra de fe que predicamos. Questa è la parola della fede che noi predichiamo. Que si confesares con tu boca que Jesús es el Señor Poiché se con la tua bocca avrai confessato il Signore Gesù y creyeres en tu corazón que Dios le levantó de los muertos, serás salvo. e nel tuo cuore avrai creduto che Dio lo ha risuscitato dai morti, sarai salvato. Gloria a Dios. ¿Sí entendió? Hai capito? La fe de Jesús La fede di Gesù es la que confiesa a Jesús como Señor è l'unica che confessa Gesù come il Signore para salvación. per salvezza. Entonces la obra del Espíritu es llevarnos allá. Cioè l'opera dello Spirito è portarci là. ¿Por qué es importante este tema entenderlo? Perché è importante comprendere questo tema? Hermano, porque el mundo de hoy Perché, fratelli, il mondo d'oggi es el mundo de la proliferación religiosa, è il mondo della proliferazione religiosa, donde está el profetismo. dove c'è il profetismo. Todo mundo se declara hablar de Dios. Chiunque si può dichiarare che parla di Dio. Toda persona dice, a mí Dios me habló anoche y deme un lugar para aquí hablar en nombre de Dios. La persona dice, stanotte mi ha parlato Dio, dammi un luogo per poter parlare qui di Dio. Y Dios no es un Dios de desorden. Ma Dio non è un Dio di disordine. Dios es un Dios de orden. Dio è un Dio di ordine. Alabanzas a Jesús. Gloria a Dio.
Es más, lo que ya Dios ha determinado para la salvación, Ancora in più, ciò che Dio ha determinato per la salvezza, no necesitamos escucharlo de otra fórmula o método non c'è bisogno di ascoltarlo con un'altra formula, un altro metodo, que no sea el que está determinado en la palabra de Dios che non sia stato già quello determinato nella parola di Dio, por el evangelio attraverso l'Evangelo, del reino de Dios. del regno di Dio. Ayúdenme en el libro de los Hechos 8. Atti degli Apostoli 8, Del reino de Dios El y reino. el nombre de Jesucristo. il regno di Dio, il nome di Gesù Cristo. Si no es este evangelio, Se non è questo Vangelo, sencillamente allora semplicemente es anatema, no es Dios. è un anatema, non è cosa di Dio. ¿Ya encontraron Hechos 8? Atti 8, Mire lo que dice el versículo 12. guardiamo il versetto 12. Pero cuando creyeron a Felipe que anunciaba el evangelio del reino de Dios y el nombre de Jesucristo, Quando però credettero a Filippo che annunciava la buona novella delle cose concernenti il regno di Dio e il se nome di Gesù Cristo, bautizaban hombres y mujeres. uomini e donne si fecero battezzare. Así que no es cualquier evangelio que hay que oír. Non si parla di un qualunque Vangelo. ¿Ah? Mm. Gloria a Dios. Gloria a Dio. Dele un aplauso al dueño de esta iglesia. Aleluya. A su nombre la gloria. Entonces, el Espíritu Santo Dunque lo Spirito Santo nos lleva para incorporarnos en la iglesia ci porta per poterlo tenere nella Chiesa, de esta manera. così, in questo modo. Continuando un poco más, cuando habla la Biblia de un cuerpo, de un Señor, un espíritu, un cuerpo, una fe, Quando parlavamo di un Signore, un unico Spirito, un unico corpo, un'unica fede, dice la Biblia, hablamos de un bautismo. dice anche un unico battesimo. Fíjese, un bautismo. Un unico battesimo. Y ya estamos diciendo que ese único bautismo es en el nombre de Jesucristo. E già stiamo dichiarando che questo unico battesimo è nel nome di Gesù. En casi 30 años de ministerio por la gracia del Señor, E nei 30 anni di ministero che ho avuto per grazia di Dio, uno ha tratado con cuánta gente que ha venido de sus grupos religiosos. con quanti ho potuto trattare provenienti da diversi gruppi Me religiosi. dijo uno una vez, Una volta uno mi ha detto, cuando le hablé del bautismo en el nombre de Jesús, parlandogli del battesimo nel nome di Gesù, me dijo, pastor, yo ya soy bautizado más de 6 veces. e lui mi ha detto, ma pastore, io mi sono battezzato già più di 6 volte. Le dije, eso es lo que le han hecho creer, E io gli ho risposto, questo te l'hanno fatto credere, pero usted no es bautizado ni una sola vez. però tu nemmeno una volta sei battezzato. Y me senté con las escrituras E allora mi sono seduto con le a scritture demostrarle que lo que le hicieron no son bautismos, a mostrargli perché quello che gli hanno fatto non sono battesimi, porque la Biblia habla de un solo bautismo. perché la Bibbia ci parla di un unico battesimo. Y su fórmula bautismal en el nombre de Jesús para perdón de pecados. È la formula che usa è nel nome di Gesù per il perdono dei peccati. Y que el bautismo E che il battesimo tiene su tipificación ha la sua tipificazione en el cristiano nel cristiano de la muerte, la sepultura y la resurrección de Jesucristo. tipifica la morte, la sepoltura, la risurrezione di Gesù. Así que aquí no es que se va a bautizar a alguien solo para pertenecer a la iglesia. Quindi qui non è che si battezza qualcuno perché appartenga alla Chiesa. Eso ya lo hizo la doctrina trinitaria romana católica desde el siglo 325 para acá. Nel 325 la dottrina trinitaria cattolica romana lo ha fatto. Bautizan para que pertenezca a la iglesia, Semplicemente battezzano perché pero appartenga, no para que sus pecados sean perdonados ma non perché i peccati siano y perdonati puedan vivir una nueva vida con e Cristo. possano nascere vivendo una El, nuova vita in el Cristo. verdadero bautismo es el que
nos permite resucitar para vivir en vida nueva en Vero. Cristo Jesús, Señor nuestro. Battesimo è quello che ci permette di risuscitare per vivere una nuova vita in Cristo Gesù nostro Signore. Aleluya. Digamos gloria a Dios. Gloria a te Gesù. Y dice, y un Dios, E parla di un unico Dio, ¿verdad? vero? Y un Dios. Un unico Dio. Se refiere una divinidad, Cioè si riferisce una deidad. ad una deità. Porque en el mundo de la religiosidad hay muchos dioses y muchas divinidades o deidades. Perché nel mondo della religiosità ci sono tanti dei o deità. Aleluya. Pero mire lo que dice Romanos 1:20. Però se andiamo a vedere a Romani 1:20 Y Colosenses 2:9. e poi leggiamo Colossesi 2:9, Cuando se tiene que referir a un Dios. quando si riferisce ad un unico Dio. Amén. Romanos capítulo 1 versículo 20. Romani 1:20, Porque las cosas invisibles de Él, su eterno poder y deidad, se hacen claramente visibles desde la creación del mundo, siendo entendidas por medio de las cosas hechas, de modo che non tienen excusa. infatti le sue qualità invisibili e la sua eterna potenza e divinità, essendo evidenti per mezzo delle sue opere fin dalla creazione del mondo, si vedono chiaramente affinché siano inscusabili. Su poder y deidad. La sua potenza Y se e refiere divinità. a este ser tan E grande. si riferisce a questo essere così A su supremo. nombre la gloria. Gloria a Dio. ¿Y qué dice Colosenses? E se andiamo a Colossesi El capítulo 2, verso 9. 2:9, Porque en Él habita corporalmente perché in Lui abita corporalmente toda la plenitud de la deidad. tutta la pienezza della deità. Y vosotros estáis completos en Él, que es la cabeza de todo principado y potestad. E voi siete stati ripieni in Lui, essendo Egli il capo di ogni principato e potestà. Que la deidad suprema y única, La deità suprema ed unica, que se denomina Dios, che si denomina Dio, dice la Biblia, estaba y habitaba en Cristo dice la Bibbia che abita in toda Cristo. esa plenitud. Tutta questa pienezza. ¿A qué se refiere? A cosa si riferisce? A ese poder que es sobre todo poder, A questa potenza che è sopra ogni potenza, que hizo obras que ningún otro las pudo hacer. che ha creato cose che nessun altro ha creato. Por eso dice la Escritura que Cristo es la imagen del Dios invisible. Per questo la scrittura dice che Cristo è l'immagine del Dio O invisibile, sea, de la deidad invisible cioè della invisibile deità, que ahora vino a revelarse y mostrarse al mundo que Él es el único Dios. adesso è venuto a rivelarsi mostrandosi visibilmente al mondo come unico Dio. A su nombre la gloria. Pero antes de avanzar más, Però prima di continuare un po' avanti, quisiera que volvamos a Efesios 4 donde iniciamos. ritorniamo un momento ad Efesini 4 da dove abbiamo cominciato, Al versículo 3. al versetto 3. Porque la súplica del Espíritu Santo en los labios de este apóstol Perché la supplica che c'è attraverso lo Spirito Santo nelle labbra dell'Apostolo Paolo dice solícitos en guardar la unidad del Espíritu. studiandovi di conservare l'unità dello Spirito, Unidad que acabamos de hablar. l'unità della quale stiamo A esa unidad parlando. se refiere. A quell'unità si riferisce, A que Dios es uno. che Dio è uno Y entonces la iglesia es una. e dunque la Chiesa è una. Que la fe es única y una. La fede è unica ed una. Aleluya. Alleluia. A esa unidad, solícitos en guardar la unidad del Espíritu. Studiandovi di conservare l'unità, questa unità dello Spirito.
Porque esta iglesia no la fundó el apóstol Pablo. Perché questa chiesa non la fondò l'Apostolo Paolo. Eso es lo que está diciendo ahí. Questo non lo dice qui. Esta iglesia la fundó el Espíritu Santo. Qui ci dice che la chiesa l'ha fondata lo Spirito Santo. Amen. Ojo con eso. Stiamo attenti con questo. Porque fácil se le hace al mundo religioso, Perché al mondo religioso è facile, a cualquier teólogo, a qualunque teologo, se le ocurre decir que la iglesia cualquiera la puede formar, gli può venire in mente di dire che la chiesa chiunque la può formare, costituire. Y eso es lo que vemos hoy, E oggi lo vediamo questo. que los hombres salen o se desmembran de la iglesia Che escono fuori uomini o si dividono dalla chiesa y se van a formar la iglesia que ellos tienen en su idea. e vanno a formare la chiesa che loro hanno nella loro idea. Y de eso es que está lleno el mundo, Di questo il mondo è pieno, de di divisiones, divisioni. de divisiones. Divisioni. Fíjese usted. Immagina. Entonces, Quindi, a mí me llama mucho aquí la atención a me mi sorprende tanto de que el Espíritu Santo, cuando nos ha incorporado en el cuerpo del fatto che lo Spirito Santo quanto ci ha incorporato nel y corpo, nos ha declarado una unidad única quando ci ha dichiarato un'unica unità como iglesia, come chiesa, entonces deja sin opción non lascia opzioni. para ningún divisionista Non c'è possibilità per nessuno che si que se voglia le dividere, ocurra formar una iglesia. per nessuno che gli venga in mente di formare Eso es una lo que chiesa. yo entiendo. Questo io No capisco. sé si usted lo entiende, Non so se lo capisci anche pero tu, eso lo he entendido para mí però questo è quello che ho compreso. y me esforzaré con la ayuda del E Señor con l'aiuto di Dio mi sforzerò para vivir este conocimiento di vivere questa conoscenza de que el que constituyó la iglesia es el Espíritu. che ha costituito la Chiesa, è lo Spirito. Amen. Hermano, ojo con esto, reitero, Fratelli, lo ripeto, stiamo attenti con questo, que los divisionistas dicen, no, es que acá también bautizamos en el nombre de Jesús. perché chi si divide dice no, anche qui noi battezziamo nel nome di Gesù. No es que acá también Non è che anche qui hablamos del Espíritu Santo. parliamo dello Spirito Santo, Pero el Señor no habla ma il Signore non ci dice sino de una iglesia de unidad, di altro se non che di un'unica Chiesa in unità, que tiene un principio en Dios. che in Dio ha principio. Así que la iglesia Dunque la Chiesa, que el Espíritu Santo constituyó che lo Spirito Santo costituì, es la que el apóstol San Pablo envía sus cartas de enseñanza. è a quella che l'Apostolo San Paolo rivolge le sue lettere di insegnamento. Hablemos de que el día de Pentecostés, Nel giorno della Pentecoste, el Espíritu Santo lo Spirito Santo habló 15 idiomas. ha parlato 15 lingue. Dice Hechos 2. Ce lo racconta Atti 2. 15 idiomas. 15 lingue. Así que de todas esas etnias, pueblos Da tutte queste etnie o y popoli lenguas que estaban en el día de Pentecostés allí desde el extranjero, e varie lingue che erano riuniti nel giorno della Pentecoste venendo dall'estero, se llevaron el mensaje del Evangelio anche loro hanno portato a casa il messaggio dell'Evangelo, y se llevaron el mensaje apostólico. portando il messaggio apostolico. Y entonces Dunque, es a esas iglesias donde San Pablo envía las cartas. è a loro che San Paolo invia le lettere. Gloria al Señor. Amen.
Y si usted solo le echa una mirada a Romanos 1, Se tu dai un rapido sguardo a Romani 1, para que vea cómo va la tesis de el apóstol San Pablo Per vedere. sobre la iglesia, revelando o mostrando la iglesia, come dice l'Apostolo Paolo rivelando la Chiesa, a su nombre la gloria. mostrando alla Chiesa, Pablo, siervo de Jesucristo, llamado a ser apóstol, Paolo, servo di Gesù Cristo, chiamato ad essere apostolo, apartado para el evangelio de... appartato per l'Evangelo di Y el Dio, evangelio de Dios es el evangelio del reino de Dios y el nombre de Gesù. Jesucristo. Amén. L'Evangelo di Dio è l'Evangelo del regno di Dio e del nome di Gesù. Y dice que él había prometido antes por sus profetas en las santas escrituras Che egli aveva in passato promesso per mezzo dei suoi profeti nelle Sante Scritture acerca de su Hijo nuestro Señor Jesucristo, que era del linaje de David según la carne, ricordo a suo figlio nato dal seme di Davide secondo la carne, que fue declarado Hijo de Dios con poder según el Espíritu de santidad, dichiarato figlio di Dio in potenza secondo lo Spirito di santità, por la resurrección de entre los muertos, mediante la risurrezione dei morti, y por quien recibimos la gracia y el apostolado per mezzo del quale noi abbiamo ricevuto grazia e apostolato, para la obediencia a la fe. ¿Cuál fe? per obbedienza di fede. Quale fede? De la que ya dijimos, Di quella di cui abbiamo la parlato, fe de Jesús. la fede di Gesù. Y dice que esta fe de Jesús es para todas las E naciones, dice che la fede di Gesù è per tutte le nazioni, por amor de su nombre, per tutte le genti, per amore del suo nome. entre las cuales estáis también vosotros llamados a ser de Jesucristo. Tra le quali siete anche voi chiamati da Gesù Cristo. Bendito el Señor. Gloria a Dio. Hermano, es que la iglesia del Señor, Fratelli, è che la Chiesa del Signore, constituida por el Espíritu Santo costituita dallo Spirito Santo, y establecida por el mundo, è stabilita dal mondo para que sea la luz de Afin- los que están en tinieblas. affinché sia luce per coloro che Alleluia. sono nelle tenebre. Entonces nosotros no podemos Quindi noi non possiamo pensar que solo nosotros somos la iglesia aquí y no hay más, che siamo solo noi la Chiesa e non ce n'è hablando altri. congregacionalmente, Parlando desde el congregazionalmente, contexto congregacional, cioè a un contesto congregazionale. porque si así fuera, entonces el Señor no hubiera salvado a muchos, Se fosse così, allora il Signore non avrebbe salvato molti, porque nosotros no avanzamos, perché noi non ce la sino facciamo, a paso demasiado lento. ma andiamo così troppo lentamente. ¿Qué tiempo estamos aquí en Italia? Da quanti anni siamo qua in Italia? 13. 13 años. Y mire que no hemos podido llenar este auditorio de 600 personas. 13 anni e ancora non riempiamo questo auditorio di 700 Ah. persone. ¿Qué le parece? Ecuador tiene 53 años predicando el Evangelio In Ecuador sono 54 anni predicando l'Evangelo. y recién está saliendo de un coliseo a un estadio Da poco si sposta de dal 30.000 Colosseo personas. a uno stadio di 30.000 persone. Fíjese usted. Así que como congregación y desde nosotros solamente, vamos a decir, solo desde Ecuador, no más. Quindi se parliamo No, congregazionalmente no solo avanzamos dall'Ecuador, nada. no, non ce la faremmo per niente. Pero cuando decimos que la iglesia es por obra del Espíritu Santo, Però quando diciamo che la Chiesa è per opera dello Spirito Santo, para allá se fue un etíope en el capítulo 8 de los Hechos. per lì nel capitolo 8 degli Por el Atti, Spirito c'è un etiope Santo. che è andato per lo Spirito Santo Al África. in Africa. Así que cuántos millones de africanos ya pasaron a la presencia del Señor en el nombre de Jesús. Quindi quanti milioni di africani già nel nome di Gesù sono andati alla presenza del Signore. Alabado sea su nombre. Gloria a Dio. Si hubiéramos esperado que de pronto de Asia Se avessimo hubieran aspettato llegado con el Evangelio a América, che dall'Asia arrivassero in America, todavía no llegara. staremo ancora aspettando. Pero qué glorioso ese día de la calle Susa, Però che glorioso quel giorno in Susa Street,
donde el Espíritu Santo reveló dove lo Spirito Santo el rivelò bautismo en el nombre de il Jesús. battesimo nel nome di Gesù. Y el bautismo del Espíritu Santo hablando en otras lenguas. E il battesimo dello Spirito Santo con l'evidenza di parlare in nuove lingue. Y entonces se vino esa preciosa nube E allora quella nube de la preziosa gracia de Dios, América, della grazia di Dio in America invadió Colombia e invase Colombia con esta gracia salvadora. con questa grazia salvifica Se derramó hasta el Ecuador. e si sparse in Ecuador. Y aquí estamos E siamo qua, diciendo que esta es la iglesia, continuando a dire questa è la que el Chiesa, Espíritu Santo lo Spirito Santo ha constituido ha costituito, una congregación cioè una congregazione. por acá ya en 2 continentes, Qui già siamo in 2 continenti, América y Europa, America e Europa, haciéndose visible de nuevo. facendosi presente, visibile di nuovo. Alabanzas a Jesús. Gloria a Dio. Gloria a Dio. Entonces, mire Dunque. usted, Guarda, la iglesia del Señor por el Espíritu Santo constituida. la Chiesa costituita dallo Spirito Habrán Santo. países Ci saranno posti, por allá, por el Asia o Oceanía, donde magari in Asia o la iglesia está y uno no ha alcanzado a conocer. dove magari c'è la Chiesa ma uno non è arrivato a conoscerla. Aleluya. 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 Gloria a Dio. Alguna práctica Ci sono pratiche de que alguien usa en la vida cristiana es lo de menos. di che qualcuno vive nella vita cristiana, questa è Lo la que cosa tiene minore. fundamento es la doctrina del Señor. Quello che è fondamentale è la dottrina del Signore. Esa es la que nos une Questa ci unisce y nos lleva a la presencia del único soberano Señor. e ci porta alla presenza dell'unico sovrano Signore. A su nombre la gloria. Al suo nome la gloria. Entonces, Dunque, avanzando algo más, la Biblia dice, continuando in avanti, la Bibbia ci dice, allá en el capítulo 10 de Capítulo- los Hechos Apostólicos, Atti degli Apostoli 10, versículo 15 al 44, dal versetto 15 al 44, o verso 15 y verso 44, perdón. o meglio, leggiamo il 15 e il 44. Dice que el Espíritu Santo cayó sobre los que escuchaban el discurso, Dice che lo Spirito Santo cadde sopra quelli che ascoltavano questo discorso, porque por situaciones culturales perché per situazioni culturali y religiosas los judíos con los gentiles e le religiose, i giudei con i gentili, no tenían comunión. non avevano comunione. Así que el apóstol Pedro Dunque l'Apostolo Pietro estaba luchando en la presencia de Dios stava lottando nella presenza di Dio frente a ese manto de revelación e come in visione questo tovaglia que miraba animales inmundos dove c'erano animali immondi y el Espíritu Santo le decía a Pedro, por favor, mata y come. e lo Spirito Santo lo stimolava: Pietro, ammazza e mangia. Pero Pedro, como gran judío Però Pietro, essendo y giudeo guardador de la ley, che custodeva la legge, dijo, Señor, nunca he comido cosa inmunda. diceva: no Signore, io mai ho mangiato cose Así que no me immonde. obligues a comer cosa inmunda. No, non mi obbligare a mangiare cose immonde. Pero el Espíritu Santo le habló 3 veces. Però lo Spirito Santo per 3 volte gli parla. Y la tercera vez tuvo que decirle, Pedro, E la terza volta gli ho dovuto dire: Pietro, lo que Dios limpió, ciò che Dio ha reso puro, no lo llames común o inmundo. non lo chiamare tu impuro. Y el Espíritu Santo le dijo, te busca unas personas a la puerta.
Allora lo Spirito Santo gli dice: no dudes en ir con ellos. stanno cercandoti alla porta, vai con loro. Y se fue con esa revelación E con questa rivelazione del lui è andato, Espíritu Santo. dello Spirito Santo. Aleluya. Y llegando entonces allá a la casa de Cornelio el gentil, E arrivando dunque alla casa di Cornelio, questo gentile, allí estaba un grupo no menos de 50 personas c'era un bel gruppo di 50 persone circa esperándolo. che aspettava. ¿Y sabe lo que dijo el Cornelio el centurión gentil? E sai che ha detto questo centurione gentile, Cornelio? El ángel me dijo que enviara por usted Un angelo mi ha detto y has hecho bien en venir. che tu saresti venuto e hai fatto bene a venire. He aquí estamos en la presencia de Dios Ecco, qui siamo nella presenza di Dio, para oír lo que Dios te ha mandado a decirnos. pronti ad ascoltare ciò che Dio ti ha mandato a dirci. Y el apóstol empieza a narrar E l'apostolo comincia a narrare los hechos de Cristo i fatti di Gesù en los días de su carne, nei giorni della sua carne, de los milagros, dei miracoli, del mensaje. del messaggio. Y terminó diciendo, de este Jesús dan testimonio E terminò dicendo: di questo Gesù danno todos los testimonianza profetas, tutti i profeti, que todos los que en él creyeren recibirán perdón de pecados chiunque creda in lui riceverà perdono dei peccati por su nombre. per il suo nome. Cuando él acabó de decir estas E palabras, mentre lui concludeva queste parole, el Espíritu Santo lo cayó Spirito Santo cadde sobre los que oían este mensaje. sopra coloro che ascoltavano questo messaggio. Y los judíos cristianos pudieron decir, E i giudei che erano lì cristiani hanno potuto dire: ¿qué es lo que pasa che aquí? cosa accade qua? ¿Cómo los gentiles reciben el Espíritu Santo lo mismo que nosotros? Guarda, i gentili ricevono lo Spirito Santo proprio come noi, Sin ser bautizados en el nombre de Jesús. senza essere battezzati nel nome di Gesù. No, es que la obra es del Espíritu. No, è che l'opera è dello Spirito. Y Dios estaba diciéndole a Pedro, Dios- Pedro, no solo los judíos serán salvos, sino también los E gentiles. Dio stava dicendo: non solo i giudei saranno salvi, ma anche i gentili. Y San Pablo apóstol, E San cuando Paolo, él habla del misterio del evangelio de la gracia de Dios, parlando del mistero dell'Evangelo della grazia di Dio, el misterio de Dios revelado, il mistero di Dio rivelato, se refiere a la iglesia gentil, si riferisce incorporada también a los judíos, proprio alla Chiesa gentile incorporata in quella dei de giudei, donde empezó la iglesia, da dove cominciò la Chiesa, y que los gentiles también son llamados a ser iglesia del e Señor, che anche i gentili sono chiamati ad Cuerpo essere de Chiesa Cristo, del Signore, corpo di Cristo, esperanza viva de speranza salvación. viva di salvezza. Dele un aplauso a Jesucristo el Señor. Alabado sea su nombre. Aleluya. Misterio oculto que en otros tiempos estaba. Un mistero occulto in altri tempi. Porque los judíos pensaban que solo para ellos era este Dios. I giudei pensavano che questo Dio era solo per Y, loro. y a quienes no se les ha revelado siguen pensando igual. E a chi non gli è stato rivelato continua a pensare lo Pero stesso. ese misterio fue revelado Però questo mistero è stato rivelato allá en la casa de Cornelio, nella casa di Cornelio, allá en Antioquía, cuando el Espíritu Santo dijo, apártenme a Bernabé y a Saulo quando lo Spirito Santo in Antiochia ha detto: para appartatevi la obra que yo los escogí. Paolo e Barnaba per l'opera che io li ho Y habiendo scelti. ayunado e impuéstole las manos, los despidieron del Ya. mundo gentil. Avendo digiunato, li mandarono al mondo gentile. Y el Espíritu Santo respaldaba la palabra E lo Spirito Santo era quello che con appoggiava la parola, milagros, con hechos portentosos. con miracoli e prodigi potenti. Así usted y yo hoy estamos en este cuerpo hermoso, Così anche tu ed io oggi que es siamo la iglesia del in Señor questo Jesucristo. meraviglioso corpo che è la Chiesa di Gesù. Porque Dios ya lo había dicho por el profeta Jonás. Dio l'aveva già detto attraverso di Giona.
De Jehová es la salvación. Dell'Eterno è la salvezza. De Jehová es la salvación. Dall'Eterno viene la salvezza, amen. Y Apocalipsis también dice, porque de Él es la E salvación. anche Apocalissi lo dichiara, è da lui la Y a salvezza. Él le plació salvar al mundo por la locura de la predicación del E a Evangelio. lui è piaciuto salvare il mondo attraverso la pazzia, la follia della predicazione del Vangelo. Porque de tal manera amó Dios al mundo, Perché Dio ha tanto amato il mondo que ha dado a su Hijo unigénito, da dare il suo figlio unigenito, para que todo aquel que en Él cree no se pierda, mas tenga vida eterna. affinché chiunque crede in lui non si perda ma abbia vita eterna. Porque mías son las almas, dijo Él. Che detto lui, sono mie le Tanto el anime. alma del Padre como del Hijo es mía. L'anima del Padre e del Figlio è mia. Y esta salvación es para todas las almas en el E mundo. questa salvezza è per tutte le anime del mondo. Alabanzas a Jesucristo el Gloria a Señor. Dio, gloria a Dio. Alabanzas a Gloria Jesucristo Dio, el gloria a Señor. Dio. Alabanzas a Gloria Jesucristo el Señor. Alleluia, tu è la salvezza di tutti noi e del mondo. Yo no sé a cuántos predicadores les ha sucedido, Io non so a quanti predicatori sia accaduto, pero de seguro a un sinnúmero. però sicuramente a tantissimi. Cuando uno predica el mensaje de Cristo, Quando uno predica la parola di Cristo, han habido personas ci sono state persone que reciben el Espíritu Santo sin haber dado una decisión de fe, che ricevono lo Spirito Santo senza nemmeno aver dato decisione di fede ni mucho menos el bautismo. e nemmeno, figurati, il battesimo. Estaba predicando en un determinado lugar Stavo predicando in un luogo y una pareja de esposos fueron invitados al culto e c'era una coppia appena invitata la prima volta y al culto. entraron por primera vez. Era la prima volta che loro entravano Y en medio mensaje el Espíritu Santo cayó sobre la señora e in mezzo del messaggio lo Spirito Santo è sceso sulla signora y empezó a hablar en otras lenguas. e da sola ha cominciato a parlare nuove lingue. Y el esposo se asustó y dijo, ¿qué te pasa? Y la tomaba E il marito si è spaventato e ha detto: ma che para ti passa? aquietarla, E cercava di calmarla, porque ella, hablando en otras lenguas, quería ponerse de pie, perché lei parlando in nuove lingue si alzava in piedi, alzó una voz, ha cominciato ad alzare la voce, pero no pudo sostener, però non ce l'ha fatta a trattenerla, porque el Espíritu Santo no solo cayó en ella, sino en todos los que estábamos allí. però lo Spirito Santo è caduto in tutti noi che stavamo lì, non soltanto in lei. Había un hombre muy enemigo C'era un uomo così contrario, nemico de Dios y de la Biblia. di Dio della Bibbia. Hablaba muy feo del pastor. Parlava malissimo del pastore. Y los hermanos me decían, hermano, ¿qué hacemos con esta familia? Nos preocupa demasiado. E i fratelli mi dicevano: che facciamo con quella famiglia? Ci Porque preoccupa. dice que la Biblia es un libro cualquiera. E dicono: la Bibbia è un libro qualunque. Y la esposa iba al culto. E la moglie andava al culto. Él alguna vez hizo una decisión de fe, pero se volvió atrás. Magari qualche volta aveva fatto un passo di fede, ma poi era tornata indietro. Hermano, y una noche Ma fratelli, una notte que Dios me llevó allá con unos hermanos a evangelizar en el sector, che Dio mi ha portato lì con qualche fratello a fare evangelismo nel settore, nos llevó hasta la casa de él. ci ha portato proprio a casa loro. Y mientras la esposa preparaba una cena para nosotros que habíamos evangelizado todo el día y no habíamos gustado de nada, Allora la moglie, mentre preparava la cena per noi che avevamo evangelizzato tutto il giorno, yo dije, ¿qué hago aquí con este hombre enemigo de Dios y la palabra y por último mío? dicevo: ma che cosa faccio qui dove c'è ¿Qué questo hago aquí nemico? en esta sala? Anche mio contrario, che faccio qua? Pero el Espíritu Santo me dijo, Però lo Spirito Santo mi ha detto: háblele el Evangelio. parlagli l'Evangelo. Y le dije, E gli ho detto: don Augusto, Don Augusto, hablemos un momento. parliamo un momento. Usted necesita Tu hai bisogno
conocer qué es el Evangelio. di conoscere di che si tratta il Vangelo. Y empecé a hablarle E cominciato a parlargli que el Evangelio es la muerte, che l'Evangelo è la morte, la sepultura la sepoltura y la resurrección de e la Jesucristo risurrezione di Gesù Cristo para salvación de nuestras almas. per la salvezza delle nostre anime. El tiempo pasó tan rápido que no me di cuenta. Io non mi sono reso conto perché il tempo è andato così Y rapido. la esposa ya nos llamó a la mesa. E la sposa ci aveva già chiamato ad andare a tavola. Y luego de la mesa, entonces dijo la esposa, las habitaciones para que descansen están listas, por favor, pasen, pasen. Allora sua moglie ha detto: ma guarda, abbiamo già i Nos letti fuimos pronti. a descansar. E noi siamo andati a dormire lì. Pero en la mañana, Però la mattina, a las 5 de la mañana, se levantó este hombre alle 5 di mattina, si alzò quest'uomo. para ir a sus trabajos. Doveva andare al lavoro. Era en el campo. Era un lavoro nei campi. Tenía que tomar un caballo para ir a ver unas vacas de ordeña en la hacienda. Doveva prendere il cavallo per andare a riunire vacche. Hasta que vinieran los trabajadores. Fino a quando sarebbero giunti i lavoratori. Pero ese mensaje que se le habló allí en esa sala Però quel messaggio parlato lì proprio in quella sala no lo dejó dormir toda la noche. non l'aveva fatto dormire tutta la notte. Y se levantó por la mañana con ese tormento del mensaje allí. E di mattina si è alzato con quel tarlo del messaggio Y dentro la cuando mente. estaba encima de ese caballo, E mentre andava sul cavallo, el Espíritu Santo cayó sobre él. lo Spirito Santo lo prese. Aleluya. Alleluia. Bajó hablando en otras lenguas. È sceso dal cavallo parlando nuove lingue. Y Dios me dio la bendición E Dio mi ha dato benedizione de interpretar las lenguas del Espíritu, lo que él hablaba allí ese rato. di Y interpretare e comprendere ciò che stava dicendo lo Spirito in quel él momento. decía, ahora que te conozco, Dios, Alleluia. Lui diceva: e adesso ti conosco, yo Dio. construiré un templo para adorar tu nombre. Io costruirò un tempio per adorare il tuo nome. Alleluia. Somos la obra del Espíritu. Noi siamo opera dello Spirito. Y luego de hablar más de 30 minutos en lenguas en ese suelo allí de potreros, E dopo che era stato lì a parlare più di 30 minuti in lingua, se levantó y me abrazó y dijo, pastor, si è alzato abbracciandomi e ha detto: pastore, ahora sí enséñeme. adesso mi devi insegnare. Grazie, Hermano, Signore. Fratelli, esa es la obra del Espíritu. questa è l'opera dello Spirito. Para que tú estés en esta iglesia. Perché tu sei qui in questa chiesa. Solo quisiera que te traslades con tu memoria Solo un momentito vorrei che tu ricordassi un momento. allá donde Dios te habló, Lì, quando Dio ti parlò, cuando no tenías ningún contacto con lo que es iglesia ni con lo que es Biblia. quando non avevi contatti con chiesa, con Bibbia. Yo sí me recuerdo. Io me lo ricordo. Aleluya. Es que la obra del Espíritu es una intervención directa al espíritu del hombre. Perché l'opera dello Spirito è direttamente dello Spirito con l'uomo. Y esa persona, por más mal que haya vivido, E quella persona, per quanto abbia vissuto, hay un momento en que Dios le dice al Espíritu, hey, tienes que buscar a Dios. arriva un momento che lo Spirito gli dice: senti, Necesitas a alguien en la vida. devi cercare di Dio, hai bisogno di Lui nella vita. Ábrele la puerta a ese que viene con la Biblia. Sì, apri la porta a quello che sta arrivando con la Bibbia.
Y así es como el Espíritu Santo nos ha traído a todos. È così che lo Spirito Santo a tutti ci ha portato. No somos casualidad. Non è nessun No caso, somos circunstancias. nessuna circostanza. Somos el propósito eterno de Dios. Siamo il Por el proposito Espíritu eterno Santo di Dio, obrando en nuestras per lo vidas. Spirito Santo che opera nelle nostre vite. Colóquese en pie en esta hora. Mettiti pure in piedi adesso. Tú eres la obra del Espíritu. Tu sei opera dello Spirito. El propósito de Dios era salvarte. Proposito di Dio. Y era Él te ha salvarte. traído. Lui per Él questo te ha incorporado a la iglesia. ti ha Él portato, te ha colocado aquí. ti ha messo qui per questo. Para salvarte. salvarti, Para perdonar tus pecados. perdonarti, Para bautizarte en su nombre. battezzarti nel suo Para nome, sellarte con el Espíritu Santo. per segnarti con Y seas un pueblo de su alabanza. che sia un popolo di lode, Un pueblo para gloria de su nombre y de su grandeza. un popolo per onore e gloria al suo nome, alla sua grandezza. Adóralo a Él en esta hora. E in questo momento adoralo Lui, adora Él Lui. fue el que te habló Lui che allá. lì ti parlò, Cuando nadie de nosotros llegamos, Cuando Él nessuno. te habló allá. Él tocó tu corazón. Nessuno Y di Él noi. no te dejará. era venuto, Lui non ti lascerà. È Hasta- Lui che ti ha chiamato. Hasta que Él haya perfeccionado Finché esta obra redentora en tu vida. sia Lui a completare quest'opera redentrice nella tua vita. Porque la obra que Él empezó en nosotros, Perché la buona opera che Lui cominciò in noi la perfeccionará hasta el día de su venida. la perfezionerà fino al giorno del suo ritorno. Así que Él te ha traído. Quindi Lui ti ha portato. Escúchame bien, Él te ha traído a esta convención Ascolta, Lui ti ha portato questo para convegno. bautizarte con su Espíritu Santo, Battezzarti col suo Santo para Spirito. renovarte en el Espíritu Santo, Rinnovarti nel suo Santo Spirito. para darte dones por el Espíritu Santo, Ti doni col suo Spirito. ministerios por su Espíritu Aleluya. Santo, Ministeri nel suo Spirito. darte autoridad y poder para hablar en su nombre. Potenza. Perché tu parli nel suo nome. Gloria a Dio, gloria a Dio. Recíbelo, Allora ricevilo. recíbelo, Allora solo ricevilo. recíbelo. Ricevilo. Amigo, amiga, en esta tarde el Señor Jesús quiere salvarte. È il Signore che ti vuole salvare. Abre tu corazón y dile: oh Dios, yo también quiero ser salvo. Solo apri il tuo cuore, digli: Dio,